Cześć widzowie! Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale i dzisiejszym materiale, w którym porozmawiamy o temacie niezwykle ważnym dla każdego gracza. Dzisiejszy film nosi tytuł Chicken Road Oszustwo – jak rozpoznać fałszywe kasyna, a ja pokażę Wam, jak odróżnić rzetelne i bezpieczne kasyno online od tych stron, które mogą próbować Was oszukać. To zagadnienie jest kluczowe, jeśli chcecie grać i wygrywać w sposób świadomy oraz bez ryzyka utraty pieniędzy w nieuczciwych miejscach. Na początku warto zrozumieć, że w sieci działa wiele różnych kasyn, a nie wszystkie z nich działają uczciwie. Dlatego zanim zaczniecie grę, musicie wiedzieć, na co zwrócić uwagę. Jednym z najprostszych kroków jest sprawdzenie licencji. Legalne kasyna zawsze posiadają zezwolenie od uznanych organów nadzorczych. Brak licencji lub niejasne informacje na stronie mogą być pierwszym sygnałem, że coś jest nie tak. Kolejna kwestia to opinie innych graczy. Jeśli widzicie powtarzające się komentarze o problemach z wypłatami czy dziwnych błędach podczas gry, to znak ostrzegawczy. Prawdziwe, solidne kasyna dbają o swoją reputację i zawsze wypłacają wygrane na czas. W tym filmie zwracamy też uwagę na strategie, które mogą pomóc Wam w bezpieczniejszej grze. Jedna z nich to zarządzanie budżetem. Ustalcie kwotę, jaką możecie przeznaczyć na grę i nigdy jej nie przekraczajcie. Druga to wybieranie gier, które macie dobrze opanowane. Jeśli znacie zasady i mechanikę slotów czy gier stołowych, szanse na wygraną rosną. Pamiętajcie też, że warto testować kasyno na małych stawkach, zanim zainwestujecie większe sumy. Dzięki temu możecie sprawdzić, czy wszystko działa poprawnie, a wypłaty realizowane są bez problemu. Jeśli chcecie spróbować gry w sprawdzonym kasynie online, link znajdziecie pod tym filmem. Zagrajcie sami, aby przekonać się, jak wyglądają bezpieczne warunki i jakie macie możliwości wygranej. Na koniec powtórzę najważniejsze: zawsze grajcie w miejscach, które mają dobrą opinię, sprawdzoną licencję i przejrzyste zasady. Unikajcie stron, które budzą Wasze wątpliwości. Dzięki temu nie tylko zwiększycie swoje szanse na wygraną, ale również uchronicie się przed nieuczciwymi praktykami. A jeśli interesuje Was więcej porad, strategii i analiz dotyczących kasyn online, zostańcie z nami, bo przygotowujemy kolejne materiały. A teraz możecie sami spróbować gry, link znajdziecie poniżej.